Кӗҫӗннисен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн аслисем яваплӑ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх юлашки 5 уйӑхра республикӑра 42 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ытларах чухне ку пӑтӑрмахсем ашшӗ-амӑшӗн айӑпӗпе е вӗсен тимсӗрлӗхӗпе пулаҫҫӗ. Ачасен пурнӑҫне тата вӗсен сывлӑхне хӳтӗлес тесе мӗн туса ҫитереймеҫҫӗ-ши аслисем? Ыйту хуравне Вӗрентӳ министерстви ирттернӗ тӗлпулура шырарӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта ача-пӑча синкерлӗ лару-тӑрӑва ытларах ҫакланни паллӑ. Ачасен ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑхӗ уйрӑмах ҫивӗч ыйту. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре пӗчӗккисемпе ҫыхӑннӑ 50 ытла авари пулнӑ. Чӑвашсем мӗн авалтан шывӑн турачӗ ҫук тесе кӳлӗ хӗрринче тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Ҫапла иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче шӑрӑх кунсенче 4 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ачасене шыв-шур хӗрринче асӑрхасах тӑмалла, самантлӑха та вӗсене куҫран вӗҫертмелле мар, шӑпӑрлансене ишме вӗрентмелле. Ачасен пурнӑҫне сиен кӳрекен тӗслӗхсем татах та пур. Калӑпӑр, эмел е тӗрлӗ шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнинчен пуҫласа вут-ҫулӑмра шар курнипе танах. Чӳречесем ҫинче ятарлӑ ҫӑрӑ лартманран инкек тӳснӗ тӗслӗхсем юлашки ҫулсенче сахалланнӑ пулин те пачах ҫук тееймӗн. Пӗчӗк ҫӑра пысӑк шар курасран хӑтарма пултарнине ашшӗ-амӑшӗ темшӗн ӑша хывмасть. Чӑнах та паянхи кун ачасемпе тӗрлӗрен инкексем пулаҫҫӗ. Шывра путни те пулать, чӳречесенчен ӳкни те пулать. Ҫак вӑхӑтрах ман ашшӗ-амӑшне калас килет. Пирӗнтен ашшӗ-амӑшӗсенчен нумай килет. Пирӗн яваплӑ пулмалла, пирӗн ачасем пирӗн куҫ умӗнче пулмалла. Ачасене эпир мӗн пӗчӗкренех тӗрлӗ правилӑсене хӑнӑхтармалла. Ҫав вӑхӑтрах шывра мӗнле ишмеллине те вӗрентмелле. Инкеке лекнӗ ачасене шел пулин те тухтӑрсем те яланах ҫӑлма ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗ вара чи пӗлтерӗшли. По сути, вот за этот период.